Selamat pagi anak-anak. Sebelum Bapak mulai pelajaran pagi ini, silakan ketua kelas memimpin Doa mulai. Doa selesai. Bisa pada Pak Guru. Sebelum memulai pelajaran ini, Bapak mau tanya, apakah ada siswa yang tidak masuk? Berarti masuk semua ya? Siapa dari anak-anak yang tadi bawa sepeda waktu sekolah? Ayo Mas Andi, Bapak mau tanya. Gaya apa saat mengerem sepeda termasuk gaya apa? Terus, Bapak akan menerangi tentang pelajaran gaya. Yang pertama, gaya. Gaya adalah interaksi apapun yang dapat menyebabkan sebuah benda bermassa mengalami perubahan gerak baik dalam bentuk, arah maupun konstruksi geometris. Yang kedua, sifat gaya. Yang sifat gaya yang pertama dapat mengubah bentuk benda, kedua dapat mengubah arah benda, membuat benda diam menjadi bergerak, membuat benda bergerak menjadi diam. Contoh-contoh gaya. Yang pertama ada gaya gesek. Kedua ada gaya tegas. Tiga gaya otot. Yang keempat ada gaya gravitasi. Nah, di sini Bapak ingin anak-anak berdiskusi tentang apa itu gaya. Ini dibagi kelompok 1, 2, 3, 4. Dibagi 4 kelompok. Satu orang Bapak kasih nomor kepala. Di sini Bapak punya meja olahraga. Bapak akan menyebutkan nomor perwakilan dari setiap kelompok. Kelompok 1 nomor 8 maju. Bapak memilih nomor ajaknya. Yang kedua kelompok 2 nomor 21. Yang
3. Ada pertanyaan? Apa itu gesek? Saya yang berlawanan arah dengan arah tidak benar. Oh iya betul. Ayo selanjutnya, Mas Dwi. Mas, Kamu masih di nomor 3 sa? Kamu masih di nomor 3 sa? Tuh. Nah, Dwi. apa? Di sini Bapak punya lembar evaluasi. Silakan dikerjakan. Dari pembelajaran hari ini dapat disimpulkan gaya. Ada contohnya, ada gaya megah, gesek, atau gravitasi. Sekian dari pembelajaran hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.